tanda misterius yang dibawa oleh hewan di sekitar kita. Tahukah Anda bahwa saat melihat binatang tertentu merupakan sebuah pertanda akan ada sesuatu yang terjadi? Sebab penelitian yang dilakukan oleh sejumlah astrolog mengungkapkan bahwa kehadiran binatang memiliki makna tersembunyi di dalamnya. Hal itu diyakini merupakan intervensi dari Tuhan di beberapa titik. Berikut beberapa makna tersembunyi alias pertanda yang muncul di balik kehadiran hewan-hewan khusus berikut ini. Burung hantu. Burung hantu sepertinya adalah salah satu hewan yang membawa pesan tersembunyi dari Tuhan. Karena di beberapa negara percaya bahwa kehadiran hewan ini kerap dikaitkan dengan banyak dewa dan dewi. Burung hantu juga dianggap sebagai royal birds, yang mana mereka dapat dianggap sebagai pertanda kesuksesan dan juga kabar baik bagi siapapun yang didatangi. Laba-laba. Laba-laba dianggap sebagai pertanda bagi seorang teman yang baik yang akan datang dengan membawa kabar baik. Tak jarang kehadiran laba-laba di dalam rumah akan dibiarkan tanpa diusir karena akan mendatangkan keberuntungan dalam waktu dekat. Terlepas dari fobia setiap orang terhadap hewan ini, laba-laba tetap menjadi favorit untuk diharapkan kedatangannya di dalam rumah. Kucing. Kucing sering dikaitkan dengan dewi yang kuat dan bijaksana. Mereka juga melambangkan kekuatan magis dan spiritual tersembunyi. Melihat kucing yang datang ke rumah biasanya sangat diharapkan oleh orang-orang di beberapa negara. Meskipun warna dan jenis kucing memiliki makna yang berbeda. Seekor kucing berwarna putih melambangkan kesuburan dan perbuahannya dalam urusan romantisme dalam rumah tangga. Sementara kucing berwarna kuning atau coklat melambangkan kekhusyukan seseorang yang akan makin dekat dengan Tuhannya. Dan kucing hitam cukup dihindari karena melambangkan bencana yang akan datang dalam waktu dekat. Burung gagak. Meski bisa membawa kabar buruk, burung gagak memiliki personifikasi kebenaran. Melihat atau mendengar gagak, berarti Anda akan segera melihat sebuah kebenaran yang sebelumnya tersembunyi. Dengan kata lain, melihat burung gagak adalah sebuah konfirmasi dari Tuhan agar Anda siap menghadapi kenyataan dan harus belajar sesuatu yang penting. Di samping itu, ada pula beberapa ungkapan para astrolog yang menyebutkan bahwa kehadiran burung gagak adalah pertanda orang mati. Rusa. Melihat rusa dianggap sebagai simbol surga. Padahal di sisi lain, Anda perlu menghadapi masalah dengan anugerah, kemurnian, dan martabat. Begitulah cara para rusa menjaga kepala mereka saat sedang diburu. Anda harus berdiri dan menghadapi masalah tanpa kehilangan kecantikan batin Anda. Menarik bukan? Kadal. Kadal dianggap sebagai makhluk yang membawa keberuntungan. Selain itu, kehadiran kadal merupakan pertanda bahwa pekerjaan Anda berada di jalur yang benar. Jadi diyakini ketika Anda melihat kadal menyeberang atau memotong jalan Anda, maka pekerjaan Anda mungkin diberkati oleh Tuhan. Semoga informasi tersebut dapat bermanfaat. Jangan lupa untuk klik subscribe untuk mengetahui video terbaru dari kami.